Khai le guai, tuni i thugen ding ahih leh zing ciang 15 ni-ah hong tung ding ahi Alaska ah kimuhna a nei ding US kumpi Donald Trump le Russia kumpi Putin te pen bang hangin ah a kimuh nading uh Russia teel sese, sorry, Alaska teel sese hiam cih pen tuni a tam lo i theihna tan zahzah kihawm sawn nuam hang ei maw. Donald Trump in ah kumpi a sep ma a Kawlte pau le me vote a khiat lai vua bang gen hiam cih leh, ken kumpi sem leng Russia le Ukraine kikal pen nai 24 sungin ah dai ding hi cih tawh mipite pen zol ahi ve. A zol tak cianga mi a thangah zong tampi tak om, tua hang mah zong vote tampi tak ngah beh ci ni. Ahi hang kumpi hong sem taktak in ah ni 24, sorry, nai 24 hong cing, bangmah kilamdang lo. Tua cianga kal nih ci leuleu kilamdang lo, kha khat ci kilamdang lo. Tua cianga a heh hong suak pet mai cia ni 50 ci-in ah ngaihsunte ta, ni 50 pen ngak zo tuan lo a cia man zong. Tua khit tak cia tua hi leh August ni 15 ni, tua pen kimuh ni a tawp ni ding cih khensat in ah a lamdang mahmah pen mite na a ngaihsunna Donald Trump in zong pen bang ci hiam cih leh, Biden pen meidawipi hi, bangmah sep ngam nei lo, tua mana mun tuamtuam ah gal piang lo ding mun khempeuh ah mun tampi ah gal piangsak hi, ken kumpi sem leng tua bang om lo ding hi cih gen in ah mite in zong um ai cia tha ngah mahmah in ah support ziahziah. Ahi hang kumpi hong sem taktak in ah tua bang ahi ziazua lo, ahi hang bel a suknopna munte bel va su veve. Et theih dinga Iran cih khawng ahi zong, Lebanon gama om Hezbollah te ahi zong, tua ciang a tuamtuam Yemen gama om Houthi te khawng zong a suk theih bangbang va su in, ahi hanga a kilamen pha mahmah pen le ama i support a tam mahmahna Ukraine le Russia kikal buaina pen tu dong veng zo nai lo hi na, tun kimuhna thupi om dingin hih tegel hong kimu le pen, kamsia vanglak leng buaina, leitung a dinga siatna, amau le amau kikalah siatna pen, kihuatna pen khan citaka ang khang thei. Ahi hang hong hoih hi leh mite upmawhna zah sanga nop ci kik ding, muh nop zaw kik ding ahi ciang cih tu laitak a kilunglut mahmah thu pen tuni tawm a gen nuam hi hang in ah, hih gen ma subscribe a mek nai lo khong na hih uh leh na meksak un la maw. Thang piaten zong hong pia toto un la, like, comment, no i muhzia, no i opinion khong zong kikum khawm thei hang ei cih khat i kigen nuam man, kigen kawm hang maw. In ah Donald Trump in ah Ukraine te pen Russia in na tua cih kei uh leh, Russia te na tua cih gamtat uh leh, hong tua cih ding hing, economic pana bangcia tariff tua zah percent hong la ding hing cih tuamtuam gen in, ahi hang a lamdang mahmah pen leitung i lametna ah Putin in lau ding kisa in, a taktaka Putin in na lau hiau lo in ah Donald Trump in ah tua banga kam tuamtuam a pau cianga bom khiat pen nasia zaw. Ukraine gama pen bom tawh, drone tawh a lomlom a khiat zaw semsem in ah mite lametna sanga Donald Trump pen maizum pian tai cia, a sawtna cia ma ngaihsunna bang om hiam cih leh, hihte pen hih banga koih mawk leng sawtna ciang ka min zong sia ding, ka gam i min zong dai ding ahi teh cih ngaihsunna om. Tua mah banga zong Putin lam pana hih pa mawk pen hih banga a thu mang loin a min dai nading bekbek sem leng, a sepnopte lah sem taktak mawk ahi teh, hun lo phat lo khatin lamet lohpi laitakin deih phatakin hong nuai ngiap made, economic lam ahi a, galvan lam tawh, galvai lam tawh ahi zongin hong nuai takpi le kithuak zo lo ding hi cih zong na ngaihsun veve cia, tutung pen kimuhkhop nadinga Alaska State teel sese ve maw. Tua pen tuni tawm gen to khawm ziahziah zel ni maw guaite. In ah a poi masa dinga bang hanga tua teel hiam cih i et tak cianga mipite i lungphona maw, Kawlte pau le sandahpiahna tawm ding cih om ahi ve. Alaska a pen mi pen tam teng vet lo. Alaska State i cih pen vuk tam mahmah. Hi na, khua zong dam mahmah. Tua khit tak cianga mi pen den a i gen mah banga deih phataka tam tel lo cia, amau i kikup nading bel a khuapi uh Alaska i khuapi zong hi mai thei, hi lo mai thei, koi teng cih pen kigen thei nai lo. A teel sese na uh pen tun a zenzen a midang tawh kimuh zelna hi, White House khawng, ahih kei leh Washington bel White House mah hi zel ven maw. Tua kimuh hi leh pen mi pen tam, tua cianga a lungkim lo tam ding ahih cianga lungphona, Putin tungah lungphona cih khawng om ngeingai leh buaina tampi tak piang ding cih tawh tua pen tel lo in Alaska ciang hileh mi zong tam lo ding, mawtaw tuamtuam, vak tuamtuam, buaina tuamtuam, a bawl zong tam lo ding cih ngimna tawh Alaska State a tel hi cih zong pen a masa i tel ding thupi hi inah. Hih Alaska pen a thu a background tawmcik gen ni ci lehang inah, a Mangkam a Cold War, gal daih sung Kawlte inah sit i khit kal a i cih maw, 1600 khit pan a kipan Russia le America in a kinuai ciatciat, nuclear vai khawng a kidem ciatciat hun sung vuat a lei uh inah Russia ten va zuak uh. Bang hanga zuak hiam cih leh hih Alaska pen Russia pana control na zong lem khin lo ahih teh amau tawh kinai penpen US te kiangah zuak ni ci, tua mah bangah zong US ten deih. Tua laitakah US ten a lei laitak vua pen mipite bangin mawhsak mah. Bang hang hiam cih leh hih khuadam gamleltak, vuk gamleltak bang dia lei hiam ci a mawhsak mahmah uh pen hun hong paipai inah, a sawtna ciangah amau a dinga mun thupi penpen hong suak ci ni maw. Bangzah thupi hiam cih leh i petroleum i cih khawng tua khit takteh a tuamtuam, leisung piang tuamtuam le a diaka amaute gel a buai cianga US ta dinga mun hoih mahmah, galvai lamah mun hoih mahmah hong suak hi. Alaska pen genteh theih dinga bang om hiam cih leh, Donald Trump i deih mahmah Iceland ahi a, ya mun khat pen maw, tua bang mah hi inah leisung van piang la tam, tua khit takteh Kawlte pau le naingan yi a ya a zong hoih mahmah cianga Russia te bang bel kisik kik pha mahmah ci ni. A lei laitak vua pen US 7.5 million pia uh inah eka khat cianga dollar pek 2 bek a man ahi ve, Alaska State i cih pen dollar pek 2 bek eka khat. Ahi hang tunah lei zawh kik seng nawn lo zah dong dinga tam man, a manphatna kimu hi inah, Russia te bangin American te in Ukraine tawh buaina ah, US tawh buaina ah nong nawngkaisak vua a hun zah lo, a kilawm zah lo a, tariff khawng ahih kei leh bangci dia ngawtna nong piak vial vua leh hih Alaska State pen, bangci dia lakkikna Kawlten zawzi ci maw, bangci dia le, gentehna bang hileh gam khat kipawlna khat inah khat peuhpeuh tungah a kilawm lo a, a bawl ciang na khawng a sep cianga a sep thaman uh pia kik kha cih khat om hi ven maw. Ei pau in koici piak gen ding a thei kei si ngei le, tua dingah hong la ding hi ung cia va gen ngei ve. Tua pen Russia kumpi luipa maw, tua pa i gen hi inah, tua bang khawngah hong pau lauhlau cianga, American lam pana lemsa lo a cia Donald Trump bang inah, tua bangah na pau siau pen ko hong zahtak lo na hi uh hiam ci inah, submarine te bang pen nih gal kido ding inah a baihsa in na koih un ci, va gen inah, tua khit tak cianga submarine te pen mun nih bangah koih in, a taktaka hileh bel submarine te 14 bang pen a baihsa om hi in, tuate khempeuh bel mun khatah om hi tuan lo hi inah, hih leitung pen tuipi lian mun nih a kikhen a cia mun khat lamah 14, khat lamah 14 cih dan. Ahi hang tu tunga nuclear tawh a baihsa omte pen nih bek kigingsak in, hiah khat et theih dingah bang om hiam cih leh, tua hileh a veka nuclear zang hi lo hiam cih, zang mah ahi hanga gal kido lian ding hileh a baihsa om taktak pen a veka hi khin lo. Bang hang hiam cih leh pawlkhatte pen na kibawl zel ding, pawlkhatte pen hua khawngah, a tuamtuam ah na kileh zel ding, ahi hanga nih lian pen a baihsa om leh Russia pen a deihdeihna pan vua kap thei ding cih ngaihsutna tawh Donald Trump inah, tua banga hong pau vial na hi uh leh a baihsa in na koih un ci. Bang hang hiam cih leh kumpi lui khat i kammal zat dinga pen khauh luai cianga, neu ngaihsut thei hi lo ci ni. Tua khit tak cianga bang hanga Alaska State pen tel sese hiam cih i et leuleu dinga, tuna Putin i cih pen, ICJ ah, ahih kei leh UN ah i ci zaw ding hiam aw, leitung bup thukhen zum inah mat dinga thukimna suaikai khin hi inah, tua a thukim suaikaite Kawlpau ah letmat thu sign a bawlte gam tung khawng ahih kei leh a gam khawng a va hawh leh pen matna, mat theihna kipia hi in, i tel dingah Putin pen bel mi khempeuh in tua banga man ngam ziauziau lo ding. Bang hang hiam cih leh Russia guak bek leh Europe gam khempeuh kipawlna ngen pen Russia in a lau vet lo. I cih nopna tua banga bel min man pak lo dingin, ahi hang a zenzen a tua a sign thute gam tung khawng a va leng tawh va leng dingin ah, Tua pana va kawi pai dingin ah US khawng hi leh lem tuan lo. Mun dang kimu thei lo maw ci leng kimu thei mah. Koi khawngah Saudi Arabia i cih khawng, tua ciang a mun tuamtuam South Korea i cih khawngah kileng thei, kimu thei uh hi napi in a hanga nawngkai mahmah. Bang hang hiam cih leh hih dana kumpi khat le khat kimuh ding cianga pai sim ziau cih bang kingah lo hi na. Russia lam pana pai ding cianga ama tuanna vanleng om ding, tua khit ciang vanleng tampi tak a nungah jet fighter tuamtuam in zui ding, a cing tampi tak om kul ahih cianga a totna gamte a dinga a nawngkai lo ding kisam. A zenzen a gam hat pian khat khawng in ah va man hiau le zong bang cih tuan ding maw? A tua bang va man hi leh buaina pen so sang zaw lai ding. Tua ciangah a sen, sorry, Kawlpau khawng zang kha dekdek. A lem mahmah na a pen Russia pana Alaska pai ding hi leh tuipi in kilometer 3 khawng bek ha lai cia, tua tungtawna a vanleng uh tawh va kahto dingin Alaska State tung ziau ding. Tua hi leh US a tung hi ziau. A nawngkaina om vet lo. A diaka pen hih gam dangah va kimuh ding cih pen mite gam tuamtuam tot ding nawngkai. Tua khit takteh American bang a pai ding hi leh zong mi gam va tawn dingin ah America tung ding hi leh a kikalah buaina zong om thei. Nung bang pen Russia kumpipa Putin pen Mongolia va pai in ah, tua Mongolia te cih pen Russia kumpipa Putin mat dinga sign thu hi napi in a hang amau bel, bang, Kawlpau le ama khan ci ni. Ei pau a bang ci dia le ama khan pen hong man lo ding hi ung maw. Midang kuamah in zong man thei lo ding hi cih lungmuanna i ci dia. Lungmuanna pia uh in ah bangmah bel poina om lo. I cih nopna a zenzen a lamet lohpi a mi gam va tawn in ah tuate in va man nuam maw, ahih kei leh va nawngkaisak nuam le pen buaina piang thei ding cih khawng a na ngaihsut uh cianga Alaska State i cih pen Russia pan zong sawt kipai lo, direct a zong kitung thei hi cih ngaihsutna teng tawh tua banga Alaska State pen a teel hi cih zong i theih ding kisam ci ni. Tua hi in ah hih tu tunga a kikup nading vuah pen Ukraine kumpipa Zelensky pa lo hi phot limlim. Ahi hang pa thei, pa lo mai thei tua pen kithei nai lo, zing ciang ding hi ta hi cianga pen leitung in kilunglut mahmah. Hih Russia le Ukraine gal pen a kikhawlsak nop zawh sawt mahmah ta, ahi hang kuaman khawlsak zo nai lo. A kilamen penpen ahih leh Donald Trump hi pah. Donald Trump in pen Iran, Israel khawlsak, Cambodia, Thai khawlsak, Pakistan, India khawlsak. Tun ama nasep ding a kician mahmah Russia le Ukraine. Tua hong khawlsak zo le bel ama i a tangkoko a pulaklak le mi tampite lunggulh pen a sem zo taktak suak ding ci ni. Ahi hanga zan deuh teng khata bang om sia hiam cih leh Ukraine galkapte in ah gam pen maw, hih zahtaka supna baina a piang khin ka gam ka lei uh pen tua bang ziauziau in ah kikhek lo ding hi ung. Ahih kei leh surrender ziauziau lo ding hi ung cih tangkona nei sese in ah baih bel baih pak lo ding. Russia te lam pana a ngetna uhte zong Ukraine ten sang zo nai lo tu dong, tu tungah bangci ding kithei lo, bang hang hiam cih leh a Ukraine pa lo a, Russia le American bek kimu ding hi mawk ahi cia kithei nai lo, lunglut huai mahmah hi in ah, bangbang hi leh thu lamdang a tuamtuamte hong piangto ding ahih teh tuate zomto ni hi maw. I omna khempeuh ah Zomite Topa'n kem hen aw.